Pono, Pono, buruk manung nampak di den mah. Kok gadang masalah dan kokah? Gadang bana? Masalah apa tuh Pono? Masalah asmara kan? Tahu siang mah. Itulah. Gegana dan kini kok. Gelisah, galau dan merana. Leja-leja. Coba ceritakan ke den. Boleh nak sanang lo hati den. Dap dia lah rabab tuh. Hari pagi urang babi dua tarui kamu aro seri abi cari tomaswa kini tak jadi bana jo diri ambo makan doangi. Ceritakanlah Pono, penasaran den. Jadi Tarik sih. si mangko jiko disabui jiko dikana ikola kisah nyata tentang ambo bana kejadian ampe tahun lalu. Lain dah hoa Pono. Iko pasti ko pas pagi Kamis wakatutu jam 8 teng. Ting tu apa Pono? Jam 8 pas mau kasihnya ba ako waang engak bana ko. Oh, mengecek dah dari tadi Pono. Wakatutu hujan rinai tangguang di loket trapel aden melepaskan kepergian pacar den. Inyo kabarangke ke bandara Padang menuju yo Hongkong. Siang nama pacar Pono. Jiko namonyo nan kawaang tanyo eka namo lengkapnyo Wardianti. Panggilannya? Kok panggilannya pendek saja Iwar. Lain mantap pacar Pono tuh. Kok mantap nan kawaang tanyo mantap mana koang. Jalannya malenggang-lenggok serupo iti salati. Giginya jarang kapalonyo tempang. Kapalonyo colak di balakang. Oh, unik loh Pono. Iko stok terakhir indak kelualai di tahun 2021 kok. Oh, ametek edition mana? Antakan langsung ke bandara. Antakan kecewa angka aden indah ado ongkos denanya trapel ke Padang. Angkan tahu idui dan kini sadam pacaklik. Oh, parah mah. Bakato Iwar wakatutu kapado ambo. Dah, Iwar berangke yoda. Jadi dia kece ambo. Tolong jago cinta awak yoda. Pokok itu pasti dia. Iwar bakato wakatutu kapado ambo. Kalau taraga udah jo Iwar dah. Udah telepon sajo. Atau WA atau PC jadi juo. PC itu apa tuh Pono? Ewa angko engak bana. PC itu adalah video call. Tersenyum Iwar sambil mato berkaca-kaca inyo mangece kamboy. Apa keceknya Pono? Pulau Talam, Pulau Tarika, di Balia Pulau Kuretaji. Jawa salam udah ponokan tinggal Iwar barangke. Anyolai komadai. Hei, ini lu merangkek dari lekuk payalah. Ay, jiko ba itu kato adia. Balaya kapa ba belok-belok. Abala buah kapa di nantanang.
Oh hati udah ketingga indah elo anta pabilo iwar kapulang komade alah, inyo lu merangkik lu pulang alah pono. Itulah eka ibu hati den komaeka kacame rasonyo hatiku bekonyo dapet laki pulonyo di Hongkong. Lebay pono. Basalam iwar jo diri ambo wakatutunyo ajekan ambo setangkai bungo untuk kenang-kenangan. Oh, lai bungo janda bolong pono. Janda bolong mahal balimo pono. Indah doeka iko bungo ci ayam sajo iwar bakato semasotu. Iko bungo dari iwarda untuk udah sebagai kenang-kenangan. Simpan yoda di bawah bantai yoda itu kece iwar kabake ambo. Alah cipika-cipiki pono. Lai sakete. Aku kan jadi lo pono cibol. Tapi iwar ndak ada di siko itu kawaang dan praktekkan. Barangke iwar masuk itu pintu oto dibukanya inyo masuk akate oto. Awak duduk di muka yoda kece iwar awak pemabuk mada inyo bakato serupa itu kepada supir oto. Jadi dia itu kata supir kepada iwar dari balimbiang nak kapayo kumbua nak lalu tarui kasingkara Joshua kontak di beliang na jokida andal dirangku agas langsung sopir pijak oto barangke kini komae. Assalamualaikum jalan Wardianti Titi DJ. Apa tu pono Titi DJ tu? Hati-hati di jalan mukasui ema ekai. Banyak lo gayamu pono. Baganti minggu, abi minggu baganti bulan, habi bulan baganti tahun, lah setahun ni war marantau indah ado kabajuo. Hari nang galok pane jamu atak kakak di halaman. Hati nanaro arok camera so kalape muar dari tangan komai war. Alah cubo ni bertelepon pono. Lai dan telepon tit nyoangke dek suara cewek. Maaf, nomor yang Anda tuju di luar jangkauan. Buapo nomor teleponnya pono? Kok nomornya 082 balik 67 sekian. Itu nomor Padang cuma pono manor terjangkau nya jauh di Cina. Alai. Hati dan batam baru sojo HP-nya indah aktif lai. Seiring waktu berjalan lampai tahun kemudian 2 hari menjalang rayo dapet kabar ambo iwar pulang kampung ai. Ambo tunggu di mungko rumah iwar apa nanta jadi koeka. Ma tahu bertanya lo ke Den. Indak din sangko rigo pipi sinanduang makan padi. Indak den sangko bak cando iko iwar pulang. Membawa laki koeka. Batu tekadi kena. Itu nak menangi tu pono. Tu batu mak. Sasa angok den ka. Lah pono. Lanjutkan le. Tarik se. Cimangko. Nah jadi juo nanden takutkan selamoko sampai hati kau ware. Air susu kau balas dengan air pelambahan. Sorry oda kece iwar ada nala bapunyo. Onde warei sampai hati mana kau war ka ngambil cuma macik kesini na. Alah pono. Alah tu pono.
pono. Bungo indak setangkai do pono. Mu kamu gocah aja. Alah. Alah pisan mak pono ko. Dia ada tinggal aja orang lain.